Бүгүн алмааһы кырыылыр уонна ювелирнай промышленность үлэһиттэрин күнэ. Быйыл бу бэлиэ даата төрдүс сылын бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ анаан профессиональнай үөрэхтээһин уонна кадрдары бэлэмнээһин аттаран туруоруу министерствота алмааһы кырыылааччы уонна ювелир идэтин баһылыахтаах эдэр дьоҥҥо конкурстары ыытар. Бастакы оҥоһукпун аан үөрэнэ киирэн баран оҥорбутум бастакы курска. Гравировка оҥотторбуттара. Дьахай тонкой үлэ. Терпение дьахай надо. Ити курдук санааларын үллэстибиттэрэ ис-истэриттэн долгуйа куонкурус саҕаланарын кэтэһэ сылдьар эдэр дьон. Алмааһы кырыылааччылар уонна көмүс киэргэли оҥорор уран тарбахтаахтар барыта 24-тэр, онтон саастара 17-лэриттэн 25-тэригэр диэри. Профессиональнай мастерстволарын үрдүк таһымҥа таһааралларыгар услуобуйа оҥорон бу идэни киэҥ араҥаҕа тарҕатыы диэн буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, ресурснай киин иһинэн сылга түөрдэнчэ ювелир уонна биэһинтэн тахса алмааһы кырыылааччы такайыллан тахсар. Кыс биһиги ордук дизайнер буолар. Онтон ол кэнэ ордук били күүстээх үлэ эрээри холобур бэйэм идэлээхтэр билэн көрдөхпүнэн кыргыттар иһин бир уолаттартан хаалсыбаттар. Бэйэм оскуола хаккын уруһуйдуур этим. Кыра-кыралаан онтон буоллаҕына дьэ туохха Сунтаарский технологический колледжка ювелирнай туохха курска үөрэнэ киирим диэммин онно холунан үөрэнэ киирбитим. Ханнык баҕарар күрэхтэһии курдук уран тарбахтаахтар бастаан сэрбиэй тардан нүөмэрдэринэн бэлиэтэммит таастары ыллылар. Онон үлэ ким киэнэ буолара чып кистэлэҥ. Дьэ ити кэннэ үлэлиир миэстэлэрин, станоктары сып-сап бэлэмнии охсоот, күрэхтэһии саҕаланар. Манна саамай сүрүнэ үлэ хаачыстыбата сыаналанар. Ол курдук бу конкурс түмүгүнэн кинилэр муус сыалай 15 карааттаах уонна үс сыалай 2 миллиметр диаметрдаах төгүрүк тааһы чочуйан таһаарыахтаахтар. Ньургуйаана Мандарова уустарынан аатырбыт Талыы Таатта сириттэн төрүттээх. Дьоҕур талаан удьуорунан утумнанар. Онон кыыс төһө да долгуйдар, үөрүйэхтик туттара-хаптара тута харахха быраҕыллар. Наһаа чэпчэки уотах ыарахан аҕыс. Аккуратность батытан буоллар. Бу кэмҥэ туһунан хоско көмүсчүттэр уран киэргэли чочуйан таһаараары уустук үлэҕэ ылсыбыттар. Егор Кларов бүгүн Дьокуускайдааҕы художественнай училище чиэһин көмүскүүр. Кини маннык улахан күрэхтэһиигэ аан бастакытын кыттар. Буоннук эскиз бердилер. Бу Дьокуускай башнятын остуруга. Өскөтүн көмүс оҥоһуктарга кээмэйиттэн саҕалаан хайдах иһэрдиллибитэ, нарылаан ойууламмыта сыаналанар буоллаҕына, алмааһы кырыылааччыларга ирдэбил эмиэ уустук. Параметрдарын барыта биһи биэрбит параметрдарбытын барытын угулуу игин барытын тутуһуохтаахтар. Дальше была полировка барыта үчүгэй буолуохтаах, барыта таас идеальнай полировкалаах буолуохтаах. Оннотон ыйааһына түһүө уохтаах, выход годного барыта үчүгэй буолуохтаах. Маастардар кубоктара итиэннэ көмүс киэргэл чыпчаала конкурстары бүгүҥҥү алмааһы кырыылыыр уонна ювелирнай промышленность күнүгэр дьүөрэлээн ыыттылар. Тэрийээччилэр эһиил күрэхтэһиини аһаҕас түһүлгэ быһыытынан ыытар былааннаахтар. Оттон күн күлүмнэ суотугар дьиримнии оонньуур күндү тааһы уонна киэргэли оҥорбут киһи аата өрөбүл күн дорҕоонноохтук иһиллиэҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.